Lakar masatua Bali sané wangiang titiang. Punika taler para pamilet masatua Bali sané tresna asihin titiang. Titiang Ni Luh Gantari Pramudianita saking SD Casa Verdi Jimbaran pacang masatua Bali sané mamurda I Bibis Putih. Ngiring piarsayang. Kacerita ada anak muani ané madan I Narajana. Ia nongos di pasisi kelod, geginané tuah dadi bendéga. Sadina-dina I Narajana luas ka pasih negakin jukung, ngejuk bé nganggon pancing lan jala. Kacerita jani, I Narajana luas ka pasih ngejuk bé. Sakéwala lacur, uling semengan ngantos tengai, ia sing maan bé nang ngaukud. Dukiné puyu mungmung, basangné seduk, kréok, kréok, peluhné paketel-tel, ulian guminé kebus nyentap. Saget ditu ia nepukin ada parangan gedé di tengah pasihé. Pesu kenehné lakar maréré ditu. Lantas ia tuun di parangan gedé ento lan buka takilan. Misi tipat galeng duang bungkul, pesan lidung akapotan, misi sambel isep pecakcak, lan misi uyah kusambel. Ditu I Narajana madaar, kinyak-kinyuk, mijan pesan. Disubané I Narajana suud madaar, ia negak di betén punyah kayuné gedé. Teka anginé ngasirsir, mih dayu pesan guminé. Lega kenehné I Narajana. Saget ditu ia nepukin ada kedis belibis putih. Pesu kenehné lakar ngejuk kedis belibis putih. Adéng-adéng ia majalan, mangkin kedis belibis putih lan ngentungang jala. Biar! Oh, ha, ha, ha. Sing maan bé pasih, jani déwéké payu nampah kedis belibis putih. Bapa, bapa, ada tiang tampahang, ajak tiang mulih. Tiang lakar nulungin bapa ngejuk bé di pasih. Tengkejut I Narajana, ada kedis mamunyi jelema. Nah, yén suba kéto, buung cai kal tampah bapa, jani ajak bapa mulih. Sakéwala ingetang. Tulungin bapa ngejuk bé di pasih. Inggih, bapa. Lantas, I kedis belibis putih ajaka mulih tekén I Narajana. Gaénanga pada, apa ané dara tekén I Narajana, kéto masih dara tekén I kedis belibis putih. Sayang pesan I Narajana tekén I kedis belibis putih. Kéto masih I kedis belibis putih. Sadina-dina setata nulungin nujuin dija tongos bé ané liu. Makelo-kelo I Narajana liu maan ngejuk bé pasih. Di dina anu, I kedis belibis putih ningehang ngontel kedis goak. Kuak! Kuak! Koné di pasisi kulon ada punyan kayuné gedé. Di beténé ada gok lelipi. Di tengahné liu pesan ada mas-masan. Ipidan malingé ngekebang mas-masan to ditu, jani malingé suba mati. Lantas, I kedis belibis putih ngurain I Narajana apang ngalih tongosé ento, gegesonan I Narajana ka pasisi kelod. Lantas ia nepukin ada punyan kayuné gedé, di beténé ada gok lelipi. Jejeh kenehné lakar macelep ditu, krana jejeh cebet lelipi. Sakéwala, disubané ia nepukin ada bikul di bengasné. Mara I Narajana bani macelep. Bengong I Narajana nepukin liu ada mas-masan. Lantas mas-masan to abené mulih tekén I Narajana. Di dina ané lénan, buin I Kedis Belibis Putih ningehang orta cicing gudik. Kong, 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 kong. Koné di curiga. Liu ia nepukin ada arta brana matanem. Lantas arta brana ento abana mulih. Makelo-kelo I Narjana dadi sugih krana liu pesan ngelah mas-masan lan arta brana. Di tongos ané lénan, di puri, Ida Sang Prabu Boja sedeng sungsut pikayunan krana tusing nyidang mutusang bicara. Di arepné ada pandita dadua, makadadua sedeng ngrebutin rabi. Rabiné tusing nyidang ngélingin, ané cén ané sujati, ané cén ané siluman, krana makadadua patuh. Lantas I Kedis Belibis Putih ngorahin I Narjana apang tangkil ka puri. Men-men kénkén carané bapa nulungin Ida Sang Prabu. I Kedis Belibis Putih ngorahin I Narjana apang mutusang bicara sangkaning nungkalin. Lantas I Narjana tangkil ka puri. Disubané Ida Sang Prabu ngandika, I Narjana matur, "Ratu, Ratu Pandita, niki tiang madué caratan tanah asiki. Sapasira sané sida ngranjing ka caratan puniki, pastika nika pandita ané sujati." Disubané I Narjana matur, pandita ané sujati jejeh pesu peluhné paketeter krana tusing nyidang macelep ka caratan tanah ento. Sakéwala pandita ané siluman marasa kendel krana alus sajan macelep ka caratan tanah ento. Disubané pandita ané siluman macelep ka caratan tanah ento, songné kasengsengin, kaentongan ka api gedé kanti gelah. Pandita ané siluman masih mati puan. Ledang pikayunan kenehné Ida Sang Prabu krana sampun nyidayang mutusang bicara. Lantas I Narjana kadadiang Menteri Agung setata ngiringang pamargi Ida Sang Prabu. Dinujuné mutusang bicara ané kéweh-kéweh, I Narjana ngidih tetimbangan tekén I Kedis Belibis Putih. Inggih asapunika satua Bali sané mamurda I Belibis Putih kaaturang titiang. Piteket puniki wantah, yéning iraga selek makarya lan mlaksana becik, pastika iraga nemonin karahayuan. Kirang langkung titiang nunas sinampura, sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.